Fiu eletrisidade iha suku Metiau Tabele to'o rai no fiu balun kesi de'it iha ai. Impaktu husi udan boot ne'ebé akontese foin lalais ne'e halo fiu balun iha parte tasi-ibun Metiau monu ba rai, no fiu balun kesi de'it ba ai-riin. Aleinde fiu, udan mós halo rai halai hodi lori besi-riin eletrisidade tama ba tasi laran. Tuir observasaun GMN, wainhira fiu hirak ne'e la hetan atensaun husi parte kompetente, mak sei fó impaktu ba komunidade ne'ebé mak hela besik iha área refere. Aleinde ne'e, fó mós impaktu ba movimentu transporte públiku, privadu no komunidade ne'ebé la'o ain, tanba fiu eletrisidade ne'ebé monu ba rai kuaze metru 200. Situasaun ne'e mós fó ameasa ba ema nia vida iha tempu udan, tanba fatin refere nu'udar fatin paseiu ba komunidade ne'ebé pasa férias ho família. Clementino Maia, Tomás Soares, GMN.